Ya, permisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang e, manfaat minyak ikan untuk burung perkutut. Semoga saja bermanfaat ulasan-ulasan e, dari saya ini. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang baik saja dan buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini dan sebuah saja kita semua selalu diberi kesehatan selalu diberi banyak rezeki yang berlimpah yang barokah dan diberi kesuksesan selalu di dunia maupun di akhirat uh, di sini saya akan menjelaskan tentang uh, manfaat minyak ikan untuk burung perkutut manfaat minyak ikan untuk burung perkutut itu apa saja Jadi, saya akan sebutkan nanti di bawah ini uh, ada 10 manfaat minyak ikan untuk burung perkutut yang kesatu adalah uh, bisa mempercepat pertumbuhan bulu burung perkutut. Jadi ini bulu burung perkutut itu uh, bisa tambah cepat uh, mempercepat pertumbuhan Yang kedua adalah mengatasi uh, infeksi saluran pernafasan pada burung perkutut. Yang ketiga adalah meningkatkan kecerdasan uh, burung perkutut anakan atau uh, karena kandungan omega 3-nya sangat tinggi. Dan yang keempat adalah uh, mencerahkan bulu burung perkutut. Yang kelima adalah uh, meningkatkan nafsu makan untuk burung perkutut. Yang keenam adalah mencegah kerontokan atau memperkuat bulu burung perkutut. Yang ketujuh adalah perkutut semakin rajin manggung semakin sehat. Yang ke 8 adalah mencegah gangguan e, reproduksi pada burung perkutut atau melancarkan reproduksi pada burung perkutut. Yang kesembilan adalah membentuk proses saat makan atau e, membentuk apa? membantu proses pada waktu burung perkutut juga untuk mabung atau rontok bulu jadi membantu proses burung perkutut itu pada rontok bulu yang ke sepuluh adalah mencegah kaki burung perkutut itu kering berselaput dan menguatkan e, apa, menyehatkan kulit pada burung perkutut entah itu kulit di bagian dalam burung perkutut maupun kulit-kulit e, bagian luar burung perkutut seperti itu jadi sepuluh e, manfaat minyak ikan pada burung perkutut dan saya akan jabarkan satu persatu yang ke satu tadi adalah mempercepat pertumbuhan bulu burung perkutut. Jadi begini, untuk mempercepat pertumbuhan pada burung perkutut itu eh, alangkah baiknya selalu diberi minyak ikan entah itu eh, di setiap satu minggu sekali ataupun satu bulan sekali ataupun dua minggu sekali. Eh, karena untuk mempercepat pertumbuhan bulu burung perkutut pas uh, pada saat waktu atau pas habis mabung atau habis brodol atau habis murah seperti itu uh, perlu vitamin-vitamin E yang tinggi atau o Omega 3 yang tinggi untuk mempercepat pertumbuhan bulu-bulu berkutut dan menguatkan bulu-bulu berkutut seperti itu yang kedua tadi saya jelaskan adalah mengatasi uh, infeksi saluran pernapasan jadi uh, mengatasi saluran pencernaan pernapasan adalah uh, dia adalah banyak mengandung vitamin E yang baik untuk organ-organ uh, tubuh burung berkutut karena vitamin E-nya juga tinggi dan untuk memperkuat infeksi saluran pernapasan bila mana ada uh, saluran pernapasan yang sedang uh, tidak normal seperti itu. Yang ketiga adalah meningkatkan kecerdasan pada burung berkutut yang masih anakan atau masih piye Seperti itu karena uh, vitamin omega 3-nya tinggi. E, karena kenapa begitu saya tahu e, omega 3-nya tinggi, karena saya sering baca juga di artikel, sering baca juga di e, beberapa sosial media, dan sering ber, apa, curhat Istilahnya sering e, membahas atau di berbagai komunitas atau di berbagai teman atau sesepuh-sesepuh di perkutut itu, kalau minyak ikan itu juga mengandung vitamin omega 3 tinggi dan bisa mencerdaskan burung perkutut anakan seperti itu. Dan yang keempat adalah mencerahkan bulu burung berkutut atau menghasilkan kecerahan pada bulu burung berkutut sehingga dia tidak kusam, dia tidak uh, apa tetap indah di pandang mata juga indah, mengkilap dan lain sebagainya. Yang kelima adalah mencegah kerontokan. Mencegah kerontokan yang di sini saya jelaskan di sini adalah maksudnya adalah uh, bulu burung berkutut itu tambah kuat, seperti itu memperkuat bulu burung berkutut. Sehingga apa, uh, dia kalau dipegang seperti ini tidak banyak yang rontok atau tidak banyak yang berjatuhan di bawah, sehingga bulu burung perkutut itu tetap rapi dan tetap indah dan tetap kuat seperti itu. Jadi burung perkutut itu perlu banget dikasih uh, minyak ikan untuk uh, dia sehat dan dia untuk memperkuat bulu burung perkutut seperti itu. Yang ketujuh adalah perkutut uh, semakin rajin manggung lah di sini. saya perlu saya garis bawahi karena apa? Kalau burung perkutut kita sehat, kalau burung perkutut itu kita dengan bulu sehat, dengan tubuh burung perkutut sehat, otomatis burung perkutut tersebut itu rajin manggung dan rajin uh, gajer atau rajin uh, mengeluarkan suara-suara emasnya yang mungkin uh, bisa mengha menghasilkan uh, kepemiliknya itu tambah senang, tambah uh, bangga bunga seperti itu itu yang ketujuh, eh, yang kedelapan mencegah gangguan reproduksi atau melancarkan reproduksi indukan. Jadi untuk melancarkan bila mana kita berternak, bila mana kita menjodohkan, terus diternak dan supaya menghasilkan anak-anak -anakan yang berkualitas, yang eh, sehat dan eh, bugar kita harus rajin-rajin uh, memberi minyak ikan karena apa untuk uh, memperlancar reproduksi untuk burung perkutut tersebut dan meningkatkan metabolisme atau meningkatkan hormon-hormon burung perkutut tersebut supaya apa supaya burung perkutut tersebut itu uh, reproduksi reproduksinya lancar seperti itu yang kesembilan adalah uh, membantu proses saat mabung atau proses saat ngurak atau proses uh, rontok bulu dan lain sebagainya seperti itu jadi uh, buru -bu, burung burung perkutut itu kalau uh, membantu proses mau mabung istilahnya mabungnya tidak sempurna istilahnya e, tambal sulam seperti itu jadi e, entah itu lepas di sayap, entah itu lepas di ekor, entah itu lepas di bagian-bagian tubuh dada maupun di punggung itu dia e, kalau saatnya mabung atau saatnya proses mabung atau saatnya proses rontok bulu dia akan rontok semua dan e, mabung sempurna sehingga setelah ma Mabung sempurna dia akan menghasilkan Atau mengeluarkan uh, Apa energi maupun mengeluarkan Suara-suara anggung Anda yang emas Seperti uh, dia seperti Istilahnya kayak ganti kulit atau ganti Baju seperti itu dia akan fresh lagi Karena mabungnya sempurna dan dia akan Mengalunkan lagunya atau Manggung dengan uh, Maksimal seperti itu Jadi kalau sudah rontok bulu mabung Sempurna itu uh, Sebagai seorang pemilik sebagai seorang Majikan atau uh, perawat itu bangganya luar biasa daripada rontok dari satu helai dari satu helai dari hari ke hari jadi tidak tuntas tuntas malah menimbulkan lama untuk rontok bulu burung berkutut tersebut yang ke 10 tadi adalah mencegah kaki burung berkutut berselaput atau uh, kaki istilahnya batu lapak seperti itu kan jadi uh, kayak kayak apa ya uh, kayak kapalan gitulah kalau di orang juga kayak kapalan jadi itu mencegah timbulnya seperti itu sehingga kaki burung berkutut tetap halus dan tetap uh, bisa mencengkram di tangkringan seperti sedia kala dan tidak dia tidak uh, kayak kayak kapalan seperti itulah dan menghaluskan uh, beberapa kulit burung perkutut di bagian dalam seperti itu jadi bagian dalam burung perkutut itu kadang kita tidak terlihat mata entah itu bulu perkututnya itu entah itu kusam entah itu halus entah itu sehat apa tidak kan dia tidak terlihat karena tertutup oleh bulu-bulu uh, burung -bulu ber -bulu perkutut di bagian Uh, luarnya sini, di bagian luarnya sini dan bagian uh, sini bawah atas, jadi kulit burung perkutut tidak tidak uh, apa tidak tidak terekspos tidak terlihat oleh mata kita, jadi kita harus uh, selalu memberikan minyak ikan, entah itu satu minggu sekali, entah itu satu bulan sekali atau dua minggu sekali, uh, jumlahnya satu saja dan cara pemberian minyak ikannya itu kita lolohkan uh, kita Entah itu kita tusuk dulu, pakai jarum, minyak ikannya, terus uh, kita lolohkan sampai paruh. Setelah, di, tapi sebelumnya dibasahi dulu, dicelupkan entah itu air, entah air putih, biar ya, super fungsinya apa, biar dia licin, dan biar dia langsung ketelan ke tenggorokan seperti itu. Jadi, kita lolohkan, setelah dilolohkan itu... Uh, Teng, tenggorok burung perkutut itu harus dipelirit seperti ini dipelirit sampai benar-benar minyak ikan itu uh, singgah di temboloknya jadi sampai tembolok dipelirit setelah itu kalau belum aduh, bisa ditetesi air air uh, satu tetes dua tetes gitu terus dipelirit gini dipelirit dari uh, kerongkongan sampai tembolok seperti ini jadi menyaikan benar-benar masuk ke dalam uh, tombol burung berkutut atau ke dalam perut burung berkutut seperti itu. Jadi cara pemberiannya seperti itu. Uh, kita bisa beli juga minyak ikan yang terjual di apotek-apotek. Uh, nah itu apotek mana? Uh, di banyaklah apotek-apotek yang di situ ada kedua 24 ada apotek uh, sendiri atau apotek-apotek farmasi atau uh, kita juga bisa beli di toko-toko uh, pakan burung yang ada yang tersedia di uh, di pasar-pasar yang seperti itu. Tetapi saya merekomendasikan itu belinya di apotek saja karena apa uh, dia itu uh, apa ya uh, simpanannya itu masih fresh gitu loh. Jadi tidak tertimbun lama entah itu berapa bulan berapa tahun seperti itu. Kalau di apotek kan selalu uh, istilahnya udah apa istilahnya barulah barang barulah tersebut uh, seperti itu. Jadi kita harus memberinya minyak ikan manfaat minyak ikan untuk burung perkutut tadi yang kesatu adalah mempercepat pertumbuhan bulu burung perkutut entah itu burung perkutut lokal burung perkutut crossing, entah itu burung perkutut Bangkok maupun burung perkutut warna yang lain sebagainya. Yang kedua adalah mengatasi infeksi, mengatasi infeksi saluran pernafasan. Dan lain sebagainya dan yang ketiga adalah mengangkat atau meningkatkan atau meningkatkan kecerdasan burung perkutut meningkatkan kecerdasan burung perkutut untuk burung perkutut muda atau burung perkutut bakalan seperti itu dan menghasil menghaluskan menghaluskan burung perkutut seperti itu yang kelima adalah menambah nafsu makan untuk burung perkutut yang keenam adalah mencegah atau memperkuat keindahan burung-burung perkutut yang ketujuh adalah perkutut semakin rajin bunyi di yang kedelapan adalah mencegah gangguan reproduksi jadi memperlancar dia untuk berternak untuk reproduksi burung perkutut tersebut yang ke kesembilan adalah membantu proses saat dia mabung atau mempercepat dia mabung sempurna seperti itu yang kesembilan adalah memperhalus kulit burung perkutut dari dalam maupun dari luar seperti itu jadi yang saya jelaskan ini sudah saya apa terangkan satu demi satu 10 10 manfaat uh, atau minyak ikan untuk burung perkutut untuk kesehatan burung perkutut sehingga burung perkutut kita itu bisa rajin bunyi bisa rajin manggung bisa rajin gayor gayer dan bisa uh, menyenangkan lah entah itu kita mau dilombakan entah itu kita untuk uh, kelangenan di rumah sendiri entah itu untuk uh, apa istilahnya untuk uh, lapber lapres uh, entah itu lomba nasional ataupun lomba regional seperti itu jadi kita harus menyayangi burung perkutut kita sesuai uh, dengan dia untuk sehat untuk dia untuk mengeluarkan anggungan yang maksimal seperti itu. Demikian ulasan-ulasan dari saya Semoga saja bermanfaat untuk kita semua semu Dan semoga saja saya doakan Kita semua selalu diberi kesehatan Selalu diberi banyak rezeki yang berlimpah Yang berlokah dan diberi kesuksesan selalu uh, Di dunia maupun di akhirat Uh, dan di sini saya mohon ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini, ambil ulasan-ulasan yang baik saja dan buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini. Uh, salam rahayu, salam komania, salam persahabatan, salam silaturahmi, salam binika tunggal ika, salam persaudaraan, uh, salam sahabat erat selalu uh, dan di sini saya ucapkan uh, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.